Bienvenidos a un nuevo tutorial en Photoshop en el cual nos habéis solicitado desde un mensaje privado si podíamos explicar cómo crear las gotas que quedan una vez que ha llovido, quedan depositadas sobre los objetos de nuestra fotografía o incluso sobre el objetivo. Para ello vamos a trabajar creando una nueva capa y a utilizar la selección marco elíptico. Así como utilizamos esta selección creando una gota completamente redonda, que a veces pierde realidad por ser tan redonda, podríamos crear otro tipo de selección, bien desde una máscara rápida, para crear una gota un poco más deformada y que sea más real. Bien, una vez que tenemos la selección a trabajar, seleccionamos los colores principales de negro a blanco. Haciendo clic en el icono de abajo puedo crear por defecto los colores de Photoshop. Selecciono herramienta de degradado y un degradado lineal. Me aseguro de que está cogiendo el degradado principal con los colores bases y creo un degradado más o menos en diagonal. Podéis ver que en vez de hacer el degradado dentro de la gota, he empezado a crearlo desde fuera, así como a la hora de finalizar, finalizo fuera, para que no me coja unos colores tan puros, un blanco tan puro o un negro tan puro. Bien, una vez que tengo esto, puedo deseleccionar utilizando la herramienta selección y haciendo un clic o con la tecla control D y pasar esta capa a modo de superponer. Podríamos jugar un poco con la opacidad para que no creara un negro tan oscuro y a partir de aquí añadiríamos efectos de fusión. Para ello, botón derecho, opciones de fusión y vamos a crear una sombra paralela. Los valores que nosotros ahora demos va a depender siempre de cada fotografía. La opacidad siempre puede ser aproximadamente 50, pero en función a la distancia y el tamaño va a depender siempre de la resolución de la fotografía, así como del tamaño de la gota. Bien, vamos a hacerlo un poco a ojo, que nos cree un sombreado que parezca real alrededor. Vamos a darle un ángulo de 128 para que nos lo cree en la parte inferior, por ejemplo, o incluso podemos darle un -47 para que nos lo cree en la parte superior. Dependerá también siempre del interés que nosotros tengamos a la hora de crear este sombreado. Y podemos hacer lo mismo con un sombreado interior, utilizando su lado contrario y jugando con la distancia y el tamaño hasta conseguir un biselado que sea bastante más real. Más o menos tenemos nuestra fotografía, le damos OK. A partir de aquí podríamos trabajar con el filtro licuar sobre la capa 1 para deformar la gota un poco más de la que ya teníamos deformado antes. Para ello vamos a utilizar la primera herramienta, la herramienta de deformar hacia adelante. Esperamos a que nos cargue. Y vamos a crear un deformado más o menos, estirando un poco la gota y que nos caiga. Podéis ver, en nuestro caso a lo mejor no es muy real, tampoco vamos a estar en mucho detalle. Vosotros en casa que tenéis más tiempo podéis ir ajustando mejor esta deformación y le damos OK. Nos devuelve el resultado de licuar, esperamos a que cargue. Y nos ha licuado la gota como si estuviera cayendo por la hoja. A partir de aquí también podríamos trabajar con edición, transformar y o bien con deformar, con perspectiva, con distorsionar, por ejemplo, ir creando una distorsión para que se adapte mejor a la caída de la hoja, en este caso, que sea bastante más real. A partir de aquí vamos a mirar de dónde viene la luz. Aquí podemos ver claramente cómo la luz incide desde el lado derecho y en los puntos altos nos crea una iluminación y justo después, cuando baja este punto alto, nos crea un sombreado bastante intenso, lo que nos indica que la luz proviene desde la derecha. Así que seleccionamos un pincel de color blanco con los bordes difuminados y vamos creando un pequeño efecto de iluminación. Bien, si veis que es muy marcado podéis ir a edición, paso atrás
y jugar con la opacidad para que nos cree un efecto de iluminación menos marcado y a la vez más real, como si la luz incidiera de ese lado. Una vez que hemos hecho esto, solamente nos queda distorsionar el fondo para que parezca que lo estamos viendo a través de esta fotografía. Para ello vamos a duplicar la capa fondo, botón derecho duplicar capa, le damos OK. Tenemos nuestra capa duplicada y vamos a crear una máscara de capa. Bueno, primero vamos a deformar, vamos a ir a filtro, licuar, para que sea más cómodo trabajar. Volvemos a esperar que nos cargue todo, repetimos, esta vez estamos trabajando en la capa fondo copia. Nos acercamos para que sea más cómodo trabajar y con la herramienta inflar vamos a crear una pequeña deformación, ajustamos un tamaño de pincel parecido al de nuestra gota y vamos creando una pequeña deformación con la herramienta inflar para que dé la sensación de que estamos viendo la fotografía a través de la gota. No importa si deformamos un poco el exterior, pues luego con la máscara de capa vamos a hacer una selección que solamente se vea este interior. Le damos OK. Una vez que ya hemos inflado y tenemos el resultado deseado, volveremos a esperar que nos devuelva el resultado de licuar. Y a partir de aquí vamos a hacer una selección sobre la capa 1 con la tecla Control. Hacemos clic en la miniatura y nos crea una selección de nuestra gota y trabajando sobre la capa fondo copia, que es la que hemos deformado, creamos una máscara de capa desde los iconos de abajo. Esto hace que esta selección únicamente se nos genere dentro de nuestra gota y no en el exterior. A partir de aquí podríamos volver a las opciones de fusión y trabajar sobre la sombra paralela, ir bajando su opacidad hasta conseguir el resultado deseado. Podríamos hacer lo mismo con la sombra interior e ir creando diversas gotas. En el caso de que la gota la quisiéramos en el objetivo, en vez de la herramienta inflar usaríamos la herramienta desinflar y daría la sensación de que la gota está en la pantalla y no en el objeto. Y bueno, hasta aquí este tutorial, espero que les sea de utilidad. Muchas gracias por su atención y hasta el próximo.